Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMN TV e clica também no botão de notificação. Lixu namkari naklekar arbiru, haboot sidade nia furak. Atu hatene kle'an kona-ba asuntu ne'e, tuirmai ita akompaña reportajen husi jornalista Trolta Já Havana. Lixu nu'udar problema sidade nian ne'ebé nunka iha rohan. Lixu kontinua sai problema ba ema nia moris, liuliu iha sidade ne'ebé nia abitante barak halo volume lixu aumenta loroloron. Ko'alia kona-ba lixu sempre sai problema interesante, liuliu iha sidade. Problema lixu haree husi aspetu oioin, hanesan konsiénsia ema nian atu jere lixu. Volume lixu aumenta, liu tiha kapasidade lixu fatin iha sidade. Área ka fatin soe fo'er ikus nian kloot. La iha teknolojia ida atu bele muda lixu hirak-ne'e sai fali sasán ne'ebé bele uza ba ema nia nesesidade. Jestaun tau matan ba lixu la efetivu. Ema nia konsiénsia ba ambiente mós menus. La iha lei no regulamentu governu nian ne'ebé rigorozu. Hafoin la'o hadulas oras balun iha kapitál Dili, haree lixu fatin iha, maibé lixu soe namkari iha liur. No lixu balun soe namkari tun mota laran, iha trotoar leten, no bou namkari iha merkadu laran. Hetok aat liután, ema balun sunu tan lixu ne'e. Lixu la'ós buat foun iha nasaun ida-ne'e no mundu globál, ne'ebé sempre sai tópiku interesante no lixu mós bele sai sasukat ka razaun ba polítiku sira iha tempu kampaña. Maibé hafoin ne'e, problema ne'e sei nafatin kontinua iha. Karik tanba jestaun atu jere lixu iha sidade fraku? Maske autoridade kompetente halo ona jestaun hodi jere lixu hirak-ne'e iha kapitál Dili, ho kamioneta 40, ne'ebé kada loron hala'o operasaun dala rua, husi segunda to'o sábadu, hodi rekolla hotu lixu hirak-ne'e, hodi bá fakar iha fatin soe lixu ikus nian iha Tibar Likisá. Dili nu'udar kapitál nasaun RDTL. Iha postu administrativu neen, hanesan postu administrativu Metinaro, Cristo Rei, Dom Aleixo, Na'in Feto, Vera Cruz, no postu administrativu Ataúro. Ho nia abitantes besik 300.000, tuir rezultadu sensu populasaun no sensu uma-kain tinan 2015. Ho abitantes barak ne'ebé maioria buka moris iha kapitál nasaun ne'e, liuliu iha Dili, nu'udar kapitál nasaun, hakarak ka lakohi moris loroloron nian sei la sees husi lixu, ne'ebé sai problema sidade nian be nunka iha rohan. Imajina, husi totál abitantes ne'e, kada loron ema ida prodús lixu kilograma 1. No la iha jestaun ne'ebé adekuadu hodi haree lixu hirak-ne'e. Sidade Dili ne'ebé mós nu'udar kapitál nasaun nia oin, sei sai oinsá? Munisípiu Dili, ho ninia klima no velosidade anin, hanesan gráfika hatudu ne'e, lixu hirak-ne'e sei hahoris impaktu negativu, aleinde ba meiu ambiente, ema moris nia saúde, no mós sei hamosu problema sosiais seluk tan. Lixu ne'e problema governu nian, Estadu, sosiedade, komunidade ka problema indivíduu ida-idak nian, ita hotu reflete no kontempla rai Dili, rai sidade, Aikasi Funan Buras be halo Dili matak agora iha ne'ebé, husik sai de'it ai-knanoik, ne'ebé rai metin de'it liuhusi múzika furak. Ka ita hotu tenke harosan malu hodi foti no tane rai Dili, rai sidade nia oin furak be morin lemorai. Trolta Zahavana, Jacinto Fuca, GMN.